Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Ripengrang, mija anga video tarina gita man·jaha, maina anga field work-ni kamko ka·emungna, saniba baganchi re·angna nanga, bagan tona nanga, saniba nokchi re·angna nanga, dakemungna man·jajokmo, indiba da·alde anga na·simangna bang·gija aganatna sikenga. Ian an·ching India-o mijao 2012 tariko ong·anggipa obostani gimin bang·gija uiatna sikenga. Ian ong·a an·ching India a·songni ge·sa state Gujarat, aro Gujaratni ge·sa city ian Ahmedabad city-oni London-ona bilanggipa Air India ian crash ong·ahamo. Jekon aganode kamchipaha. Maini gimin kamchipa, mai a·selni gimin kamchipaha uko mamung exact ong·e ba name kakket ong·e ma·sikuja, indiba bang·batan engine-ni a·sel ong·aha ineba uiatangaha. Iano gimikmang sak 287-rangni gita mande siaha inenba parakaha. Indiba dingtang dingtang na·simang Google-oniko search ka·engchimode, badiba news-rangniko niode, banoba 250 sia, banoba 237, banoba 287 siarangko nikenmo, exact ong·e ma·sijaha. Iano mandesan ong·ja aro matburingrangba bang·an sichapaniko man·aha. Iano total passenger-de 251 donga, unoni 250-de siaha, saksade jokrika ripengrang. Ian an·ching India-ni, na·simangna anga ua jokgipa mandeni photo-ko mesokatgen, na·simangba screen-o niangna gita man·gen. Indakeming uano 251 passenger-san ong·ode, maike bang·bat bang·e sidapna nanga ine na·simang chanchina donga. Ian medical college-o plane ga·aktapani a·sel uano poraienggipa nurse aro doctor-rangba sichapna nangao ga·akaha. Indake matburing aro mande pilakan uno janggi galako man·aha. Dakeming sigipani manggisirangko na·simangna anga mesokatgen. Iade an·chingni be·enrangko roast ka·e ba angni cha·a gitasa dakaiaha, kamsrakahamo. Na·simangna chu·gimikkode mesokatjawa, anga blur ka·e mesokatangenok, maina indakarangko social media-o mesokade namjamo. Aro angni channel-a strike ong·gen, dakeming na·simangna blur ka·emungna mesokatangenok ripengrang. Dakeming an·ching North East-ni ge·sa state jekon Manipur, Manipurni Kuki, ian Kuki tribe-de ian an·ching Christian ong·a. Uaba cabin crew-chim mo, jekon aganode air hostess-chim, uaba iano sichapna nangao ga·akaha. Ian an·ching India a·songna bilongen dukniko ra·baha, aro bilongen an·chingni ra·chakna amgijani kam ong·aha. Iano sianggiparang an·ching India a·songnisan ong·ja, dingtang dingtang country-ni, dingtang dingtang a·songni manderang dongachim, iarang London-ona bilangengachimo. Iano jekon agangenchimode family dongachim, doctor-ni family, ua family gimikan sina nangao ga·akaha, uamangni noktaide saksaba jokrikpajaha. Aro an·ching India-ona re·bagipa tourist-rangba iano sina nangao ga·akaha, uarang re·angpilengachimo, noktangchina re·angpilmitingo, uarang crash ong·ao kamchipna nangaha. Indakgipa obosta ong·anirang an·ching India-o batroroenga, plane crash ong·a, train accident ong·a, uandakgipa batroroenga, unigimin an·ching sakantian Christian ong·emingna bi·chakna, ia salantio nangani somoirang nanganina re·ruraenggipa sakantiko uamangko, uamangni miksonge re·gipa biapona sokatkuchina aro noktangona sokatpilchina gita na·simang sakantiba bi·bo, maina an·ching India-ode salsana batrikrik accident ong·anirangko niksona gita man·enga. Dakeming ripengrang, anga video tarianirango salanti man·jaengaha, maina angaba na·songgitan janggi tangna ba salantina hajira ka·e cha·a gita dake ong·aenga. Jana tangka ra·chake cha·genchimoba, salary man·genchimoba, salanti re·na nangemna video-rang upload ka·na gita man·ja. Da·oba anga ia Moeskolaoni Baghmara re·gipa rama, ian Ampanggri, Navodaya School-ona re·gipa bus stop-osa. Da·alde Robibar ong·esa jokamo, indakeming da·alde on·tisa a·ao miksuemna da·o attamchibak re·baesa video tariatenga. Aro sabarangde chanchiengen comment-rang reply ka·jana angko. Ripengrang, angaba comment-rang reply ka·na gita basakobade somoi man·ja. Video-rangkon tarina somoi man·jaengjok. Maina pringoni chakatemingna an·tang nok pare dongenga, song·e chane cha·na nanga, unoni nate, an·tangni cha·giminrangko nate, a·ao miksue, angaba field work re·angjokode, re·bapiljokode, attam jokode uan da·osangsa. Maikna song·e chane cha·na nanga, natna sona nanga, a·aona miksuna aro roramna nanga iamo, attamode pante mande ong·katna nanga ia cha·na ringnade, basakoba angade an·tangde fast food, junk food dakgipa cha·na nangtele, uni gimin ong·katna nanga ia. Uni a·selango anga basakobade social media-oni chel·a gita dakenga, kema ka·bomo. Dakeming, na·simang gital ong·e nigenchimode angni video-ko like ka·an baksa, share ka·an baksa, channel-koba subscribe ka·e donangna gualnabe. Sakantiko nisoanigimin mitela.